Molweni, igama lam ndinguZikhona. Ndiyanamkela kulo mboniso wanamhlanje. Ndifuna ukunixelela ngemvelaphi ye-algebra. Ndiqinisekile nikhe nizibuze ukuba i-algebra yinto eyayivelaphi. I-algebra isetyenziswa kakhulu ezibalweni. Ngoko kubalulekile ukuba siyazi uba ivelaphi, kuba ndiyayazi xa uqala izibalo uye uzibuze kakhulu uba kutheni sisebenzisa iimpawu ezithile. Ngoku ezinye zezi mpawu zivela kwi-algebra, ngoko ke kubalulekile siyazi uba ivelaphi. Eli gama ke lithi algebra livela kule ncwadi le uyibona apha embonweni. Le ncwadi inegama layo eliquze kakhulu, andinozama nokulibiza, hayi ndingazolumula ulwimi mntakabawo. Kaloku le ncwadi ibhalwe ngesiArabhu, ibhalwa yingcali yezibalo ekuthiwa ngu-Al-Khwarizmi, eyibhala ngesiArabhu. Eli gama ke lithi algebra nalo ligama lesiArabhu. Le ngcali ke xa ichaza i-algebra isondelelanisa nokuzama ukulinganisa izibalo nokuthatha amanani macala omabini ee-equations. I-algebra ke iyacaciswa yile ngcali encwadini yayo. Nangona le ncwadi ibhalwe ngesiArabhu, kufuneka sizame ukuyiqonda ukuze ke ngoku sazi ukuba i-algebra ivelaphi. Isihloko sayo nasi sibhalwe apha ezantsi kwale ncwadi uyibonayo apho embonisweni. Andiyazi ke isiArabhu, andisazi isiArabhu, kodwa ke kubalulekile ukuba ngalo mzuzu sizame ukuguqula esi sihloko sesiArabhu esiXhoseni, kuba kaloku sifuna uqonda uba ivelaphi i-algebra. Akhona ke amagama esilungu endiwaziyo athathwa kwisiArabhu, ngoku ke ndizawusebenzisa olo lwazi lam ukuze ndiguqulele amagama esiArabhu esiXhoseni esisaziyo. Igama lokuqala lithi Al-Kitab, lona ke lithetha incwadi. Elilandelayo lithi Al-Mukhtasar, lona ke hayi andilazi eli gama, masiye kwesilandelayo. Lithi elilandelayo Fihisab, lona ke lithetha ukubala. Elilandelayo lithi Algebra, nantso ke intsusa yeli gama lithi algebra. Njengoba sisazi eli gama lithi algebra namhlanje lisuka pha kweli gama lithi algebra, lona ke lithetha ukugqibelela nokuphelela kwezibalo. Elilandelayo igama lithi walmukataba, lona ke lithetha ukulingana. Ngoko ke uba ke ngoku sifuna ukuqonda uba ithetha ntoni le ncwadi, ithetha ngantoni, singaguqula ke ngoku sidibanise la magama besiwaguqula phaa ekuqaleni. Sithi le ncwadi ithetha ngokubala ngendlela elinganayo negqibeleleyo. Ngoko lo mbhali wayezama ukusivezela ngokuba asibonise i-algebra, wayezama ukusivezela uba singabala njani ngendlela echanekileyo, indlela egqibelelekileyo nelinganayo. Le ncwadi ke yincwadi ebalulekile kakhulu, ibalulekile kakhulu le ncwadi kuba kaloku iingcinga ze-algebra zivela kule ncwadi, uba kutheni isebenzisa i-algebra namhlanje. Nabantu abanintsi ke bayibona le ncwadi njengoyokuqala ukuveza i-algebra, iveza ke izinto ezifana nee-equations. Kodwa ke uAl-Khwarizmi, lo ngumbhali wale ncwadi, ayingumntu wokuqala ukuveza iingcinga ze-algebra. Zikhona ezinye iingcali zezibalo ezakhe ngaphambili zaveza iindlela ezahlukeneyo esingasebenza ngayo i-algebra. Makhe sizobe umgcamanani ukuze sibone ukuba yayingubani phi nini owayecinga nge-algebra. Emgceni wethu ke ngoku sawuhlukanisa phakathi, ngapha ekhohlo yimihla uYesu Kristu wayengekho, ngapha ekunene yimihla uYesu Kristu ekhona. Kodwa ke ayibalulekanga loo nto leyo, uba ungumntu okhonzayo ke uzawuyazi, kodwa ke noba ukhonzi ayibalulekanga loo nto leyo. Sibe ngapha ke ngoku ibe yiminyaka eliwaka kukhona uYesu, ibe yiminyaka ngamawaka amabini kukhona uYesu. Thina ke ngoku silapha. Ngalo mzuzu senza lo mboniso thina silapha kule minyaka engama-2000, sondela apha kule minyaka engama-2000 kuKrestu. Nangapha ke ekhohlo sawubonakalisa iminyaka eliwaka neminyaka engama-2000. Imvelaphi yokuqala. Abantu abaninzi ke bayayikhomba imvelaphi i-algebra kubantu abohlukeneyo, kwiindlela ezohlukeneyo ezininzi. Kodwa ke mna ndizawuthetha ngemvelaphi i-algebra apho abantu abaninzi bayazi khona uba yayivela khona. Ndingathetha ngeengcali ezidumileyo ezaziwa ngumntu wonke. Imvelaphi yokuqala yokuvela kwe-algebra kuseBhabhelon kwiminyaka engama-2000 ngaphambi kwemihla kaYesu Krestu. Kulapho ke sabona abantu bebonakalisa ukusebenzisa iingcinga ze-algebra, nangona ke bona babengasebenzisi ezi mpawu sizaziyo namhlanje ze-algebra. Kwi-algebra sisebenzisa iimpawu ukuze sibale izibalo zethu ukuze zigqibelele ziphelele, kodwa ezabo iimpawu azifani nesizisebenzisa. Khumbula kaloku kwakukudala ngoko, kodwa ke nabo besenza le algebra siyenzayo. Ndiyathemba ke usalandela ukuba senza ntoni. Sisazama ukubona uba ivela phi algebra. Ungalahleki, ungalahleki. Sisahamba wena uba sizama uqonda uba i-algebra ivela phi. Kuthe ke emva koko kwavela umGrike othile waseAlexandra, uDiophantus. Kutshiwo xa ibizwa kuthiwa nguDiophantus. Yena ke kuthiwa ngutata we-algebra. Njengoba nditshiyo ke, abantu abaninzi bakhomba phaa naphaa. Abanye bathi hayi nguAl-Khwarizmi utata we-algebra, abanye bathi hayi nguDiophantus. Ngoko ke yingxoxo ende kakhulu. UAl-Khwarizmi yena waza neendlela zokubala iingxaki ezohlukeneyo zezibalo. UDiophantus yena wayesombulula iingxaki ezithile. Kodwa ke xa sijonga bobabini beza neendlela ezinegalelo elikhulu kwi-algebra namhlanje. Ukuze sibe nale algebra sinayo namhlanje, benza igalelo elikhulu bobabini. Kuthe ke ngoku emva kweminyaka engama-600 kuvele enye ingcali yezibalo, nayo ke ingcali edumileyo kakhulu kwimvelaphi ye-algebra. Yena bekuthiwa igama lakhe nguBrahmagupta. Nana ndiyibiza kakuhle, kodwa ewe, Brahmagupta, ndiyathemba ndiyibiza kakuhle. Naye ke unegalelo kakhulu kwi-algebra yanamhlanje. Naye wakhe wabhala wabonakalisa iingcinga ze-algebra. Kwatsho ke ngoku emva kwakhe kwavela uAl-Khwarizmi. UAl-Khwarizmi ke ngulo bendithetha ngaye ekuqaleni, lo obhale le ncwadi siyibonayo apha kumboniso. Yena ke uvele emva kwabo bonke abantu bendithetha ngabo ekuqaleni. UAl-Khwarizmi kuthiwa ngoyena yena tata we-algebra, kuba weza neendlela ezohlukeneyo zezibalo, esibonisa izinto ezifana ne-equation uba izibalo zilingana njani. Ukuze izibalo zethu zilingane, zichaneke, kufuneka senze njani. Ngoko ke abantu bathi ngutata we-algebra. Kodwa ke sibonile uba babekhona nabanye abantu abazingcali ababeyicinga i-algebra. Ngoko ke uAl-Khwarizmi ungabanye bootata be-algebra, kuba babekhona abanye abantu abayicingayo nabo i-algebra. Ngoko ke nantso ke imvelaphi ye-algebra. Ndiyathemba ufunde nto namhlanje ngemvelaphi ye-algebra.